Central Area Committee hruaitu lei in hika hin theihternak te tlawmpal te introduce nak te tuah ta ka man duh. Reverend Dr. Cung Lian Hup hi atu lio ah Battle Creek Chin Baptist Khrihfabu Battle Creek, Michigan ah hin senior pastor a ṭuan cuahmah liomi a si. A rianṭuannak te tlawmpal te van langhter ta ka duh. Myanmar Institute of Theology MIT kan timi sianginnpi ah hin kum 20 le kum hnih chung professor rian a rak ṭuan. Cu lawng si rih lo, Lai Baptist Khrihfabu ah Rangoon ah hin kum ruk chung pastor a ṭuan. Yangon Lai Baptist Church ah hin kum thum, Thantlang Baptist Khrihfabu ah hi kum hnih a rak ṭuan. Cu lawng si rih lo, CBC USA chungah hin Mission Director rian hi kum thum chung a ṭuan i atu ah hin CBC USA nih timhlamh i a tuah cuahmahmi The Chin College zong ah hin committee ah hin chairman a kan ṭuan piak cuahmahmi a si timi kha van chim ta ka duh. Hika hin cu lawng si rih lo i a cawnnak lei tlawmpal te van chim ta ka duh i Mandalay University in BA, cun Myanmar Institute of Theology in Bachelor of Divinity BD, cun Chicago ummi Lutheran School of Theology in Master of Theology le PhD hi a kan hmuhpiakmi a si. Ni ni caan ah kan hmaika a dirmi Reverend Dr. Cung Lian Hup hi hi bantukin introduce tuah herh loin kan zapi nih kan theih ciami a si. Kanmah lawng si loin CBC USAP ah siseh kan miphun zong nih kan theihmi le kan i bochanmi kan pa pakhat a si timi zong kha hika hin langhter ka van duh fawn. Kannih Central Area hrangah hi bantuk kan miphun ah pa pakhat simi nih kan Central Area chungah hin a kan dirkamh i a bik in tuchun ah a kan cawnpiak dingmi hi kan i excite tuk timi zong kha van chim ta ka duh. Kanmah cio zong hika hin Reverend Dr. Cung Lian Hup nih zeidah a kan cawnpiak lai timi hi excited takin van ngai usih timi zong kha van chim ta ka duh. Cun hika hin cawnpiaknak kan ngaih tikah khan free tein um usih, vei lo cawn taktak in vei lo pumh bantuk khan si loin a kan cawnpiaktu zong kha free tein a kan cawnpiak sehlaw nuam tein caan hmang ṭi usih timi zong kha van chim ta ka duh. A si ahcun atu hika hin Reverend Dr. Cung Lian Hup sawmnak ah kan zapi tein zapei bengh buin van sawm ta hna usih. Reverend Henry Van Ceu Lian nih special bakin introduce van ka tuah i kapkhat lei cun kai lawm pah ko nain kapkhat lei in cun a ṭha tuk lo tiin ka hei ruah pah. Zeitiah cun ka chim dingmi le ka introduce kha ai kaih lo sual ti kha ka phang ngai le ka kha ṭha tuk maw ka ti. Cun pahnihnak ah atu hi panga le minute, sorry, pakua le 55 si le pahran thok ding ti si le minute 5 caan kan nei rih le alaka hi chim sawsawh dingmi mu hiti vei cawnnak a si lomi sawsawh ka van chim ta la. Kan hnulei ah khan hi Chinland Club i an secretary si rua tiah ka ruah, keimah ka nau si i Pu Duh Cung nih telephone a ka set cu a ka set i Battle Creek ah hin concert tuah usih law hi atu i a rami Lawngtlai le rami he vei Chin cup pawl he khan kan ra la le mah kha vei concert kan hong tuah la a ti ka duh lo. Ziah ka duh lo ti ahcun kan i chuah sual bal cu Van Hlei Sung caah concert kan tuah lai tiah an rak ti le e tuah ko tiah kan ti le kan van tuah ciammam cu a chuak men um lo, tlawm perek te lawng kan chuak le amah Van Hlei Sung zong kha a hmai kan khap lo, cun kanmah le kanmah zong kha kan siarem lo le mah hi poi tuk tiah kan rak ti lengmang le atu Chinland Club pawl nan ti ah khan a um ko hna seh ka ti. Zeitiah cun Battle Creek pawl hi concert kan i ziak lo, a biapi bikin Khrihfabu pawl hi mu concert kan i ziak lo. Zeitla kan i ziak tiah cun Bible conference kan i ziak cu kan nih cu nikum ah kan Khrihfabu ah kan tuah le a ningpi in hi Sarapa te Khrihfabu he kanmah Khrihfabu he kan dihlak tein kan chuahpi nak khual he kan si le kan nih biakinn cu a tlawm te a fate phone le a khat mi ko kan lo cu le kha kha a kan nih hi concert kan i ziak lo le cucaah cun Bible conference phun hna van tuah nolh te ko ti kha Pu Duh Cung cu chim ka duh ngai nain kei chim lo. Vei. Kha ti ti hei ti ah khan cun a laklawh tuk hnga ti ka ruat le ka lung ah um ngaimi cu a hlan kan tein ka ti. Hi Central Area pawl nih Indianapolis ah Bible Conference kan tuah la an ti hin an i chuah sual te la ka ti bak mi si cu. Indianapolis cu concert dawh an i ziak deuh cu anmah theih lo nga cu. Bible Conference an i ziak lo cu le concert an i ziak deuh le hi cu an i chuah sual te la ka ti cang mi si. Keimah an ka fial hlan in aw an ka fial reng zong ah hin ka ti cang mi si. Nan an tlawm te ko la ti ka ruah cia mi si. Ani cu atu chun hi an thiam tak thiam lo paka concert ti bak ah chuak viar la ka hlasak thiam lo thiam lo ko pi lo a concert kha pi deuh kha kha vein online in kan zoh pah la ti ka ti caah mu kha ruang khat anmah theih lo ngan cu kha kha ka van chimnak kha si. Kan nih cu aw atu hi Reverend Chan Ling kan sawm le September ah hin tur in kan chuak ko la biakinn ka thoi ko la vei khi crusade kan tuah lan ti maw camping kan tuah lan ti dek kha kha mu an hong la le an nu an hong la le tu kan chawn cang tampi kan chuak ko la le kan nih khakha Indianapolis zong hi hmailei cu Bible Conference phunphai hi ai ziak phun in pastor te zong nih hin rak tiu lo ti kha ma cu ka van duh ngai ve tutan hi cu test nak ah va si ko rih sela mu cun siama khi me san he hin kan pahnih in kan ti le oi dang zong ah hin ve tawan kan chiah nak ai khat pah lengmang i nubu zong ah voi khat cu tawan kan chiah nak ai khat bal amah zong hi kan Khrihfabu zong kan sawm bal kan nih Khrihfabu hi a fodawng phun in kan um ve le a mikip hi kan sawm hna. Evangelist phunphai kan sawm lomi hna zong hi an um ti lo. A thiam deuhmi pawl cu mu pastor zong a thiam deuhmi pawl cu kan sawm viar hna nain an kan chimh len zongah kan lung maw khong maw asilole kan i nek cu dek si ve. Sarah pa Sarah nu nau nu Bible carel ai nek ti Sarah pa i chim bantuk phun khan mu kan i nek rua kan i thleng hlei bak lo kanmah ning aho kan chimh zongah kan thawhlawm zong amah ning kan vei kan i sik ning zong amah ning cun kan i rem lo ning zong amah ning aho zong nih a kan thleng kho hlei lo le vei hlan lio i thlatlang holh i chim ahcun Jesuh hmanh nih hin ai harh pah la kan i Khrihfabu thlennak ding ahcun mu cu tluk cu kan si le sinain ka sawm cuahmah ko hna. Ka lung ah chuak ngaimi cu tuchun zong hi Bible conference a rami pawl hi ka hin zoh tik na ah hin mu innchungkhar kong cawnpiak haumi pakhat hmanh an um lo. A ṭhami lawngte, innchungkhar nuam a tuahmi lawngte, cun nanmah tu nih midang a cawnpiak ding phunphai deuh khin an si cu. Innchungkhar nuam a rak ser ciami ko hi dawh tuchun ah nan ra cu. Innchungkhar ai nuam lomi pawl an ra tiin ka hmu lo le ka chim ding zong hi san a tlai hnga me maw ti hi ka lung a um ngai ko. Kan zoh na hin ve a herh zong hin an herh hme maw tiin ka ruat. Ka nu tluang lian nu te hna pawl, ka u tluang lian nu te hna pawl hi mu nih vei innchungkhar kong a tuaktan ti lo mi an si cu. Khi tufa kong a tuaktan mi an si le anmah caan an hong sawsawh le kei ka chim ding mi zong a ca zeihmanh santlai ti la ti zong hi ka ruat bak lo. Sarah pa te hna zong hi santlai ti bak la lo cu. An nu cu vei hei fak ngai kho tu tu zing ah khan Sarah nu kha fak ngai ko rawl chumhnak kong ah he ti ngai kha mu. Ka lung ah um cu Sarah pa chimmi kha an nu nau nu Molly kong a chim kho. Molly a vapa rian ṭuan ṭung lo i a cu i vei motorka zong a mongh piak awk si he tiah vei a vapa nih he ti zong ah Molly nih hin zei kan ti la a thangchiat duh lo ti chim kho. Ka lung ah chuak mi cu nan si nu te hna zong cu kan cawm ve ko hna mi cu zei Molly vapa hun khan mu kan cawm ve hna le zei Molly vapa na kan dawh nan si nu te hna an ṭhat lo deuh aw si nu te ani Molly vapa cu a thil na suk piak ve le rawl na chuh piak viar ti kho le zei chim mana ka cu kei chim duh mi cu innchungkhar kong ah hin a ngai ngai tiah cun kanmah nakin innchungkhar nuam deuh lawng te nan si hna le kei ka chim mi te hna hi cu cuti ngaingai cun nan lung an tawng hna hnga maw ti khi ka lung a um. Cun mu tin ka van chim nolh rih hnek la Sama Angela pu nan timi hi vei kan sama rak si le cun nih cun pedagogy ti si mirang holh in cun a sullam cu cawnpiak ning timi a kan chimh cu vei cawnpiak ning timi a kan chimh le education kong ah khin mu cawnpiak ding ti a timi cu British system in a ti. British system in cun ṭha tein notes ti bantuk notes tein na pek hna i lecture na pek hna i ingsa na pek hna i ingsa um dih cu homework cu hnu ah camipuai na tuah hna i zakhat ah 40 an theih ahcun camipuai an awng an ti. Kawlram an hmanmi mu sianginn ah cawn ingsa tuah cu hnu ah camipuai tuah cu ahcun zakhat ah 40 a za ti. Sianginn ah cawn ingsa tuah camipuai tuah lo ahcun 100 ah 30 campuai on si ti. Sianginn ah cawn, ingsa tuah lo, camipuai tuah lo, 100 ah 20 na theih si ahcun a za ti. Sianginn ah cawn, ingsa zong tuah lo, 100 zeihmanh tuah lo i notebook te lawng tuah i ahcun a ti. 100 ah 10 na theih ahcun na awng a ti. Na cucaah tuchun ah hin kan chim hna la le 90 nan philh i 10 te nan theih si ahcun nan awng. Nan awng la mu khakha 90 nan philh i 10 te nan theih si ahcun nan awng ko la khakha amah ti ning si. Nikum ah vei William Khen Chum Bik le Reverend Richard Chat Chum Hei le hika hin sama Biak Thanem nih an kan cawnpiak le he an kan cawnpiak le atu in 100 ah 10 ka thei fangfang sang hnga maw ve amah sama Biak Thanem a um lio sele sama Biak Thanem chimmi lawng kha ka theih thiam lehlam zia tiah cun nu kong pa kong kha chim le mu a dang sa Chat Chum Hei te hna chimmi pawl kha cu para mai ka thei ti lai lo dah ka ti. Keimah zong kum vui ahcun para zong na thei ti lai lo cu mu. Na kha ca khan zei kan ti hnga, tam tuk nan hei chuah lo zong a poi lo kei ti ka lung chung a ummi cu khi hi vial nan chuah hi za em kei ka cah cun khi tam tuk va chuah zong ah khin nan i chingchiah dingmi zeihmanh um hlei lo le ti kha ka lung a um ngaingai. Innchungkhar kong anmah nih cun pa anmah central area i committee pawl nih cun pa le pawl biapit ning hi na chim la ti an ti le a philh zong ka philh pah pinah pa le kong na chim la an ka timi ka philh pah pinah hin a pa le kong dawh si kha ti hnu zong ah hin vei ka lung chung a ummi cu kanmah Laimi Laimi ti ko ning mu khi vei Chinmi timi kai ziak deuh rih lo Laimi ka ti la le Chinmi hei khat tiah hi ka ruat piak ko. Laimi American ram i a ummi innchungkhar kong hi keimah lawng nih ka theihmi si lo, nanmah zong nih nan theih vemi si le cucu kan ruat ṭi hna la ka ti. Kan ruat ṭi hna lai i cuti deuh cu na ṭha maw ti zong kha biahalnak ah nan van chuah cio la. Hal lawng si loin nan ruahnak kha atu lio i Facebook i kan chim si ahcun comment nan van pek cio la. Hi ti ni ti na ṭha hnga maw timi kha mu ka chimmi ka palhmi um si zong si le kha zawn kha na palh rua tiah nan van ka ti la le cucu caan kan hman ning si ti kha ka duh. Biahmaiṭhi bantuk ah hika han ka ṭialmi hi a rel rel loin chim ka duhmi cu Bible ca chungah hin tu zing zongah an chim, zan zan zongah Dr. Ceu Lian Thang nih a chim le hi innchungkhar kong hi biakam thar le bang ahcun tlawmte lawng ai ṭial. Biakam hlun ah hin a innchungkhar kong si loin siangpahrang hna tuanbia in kan theihmi tam ngai. Biakam thar tu ah hin cun Efesa dal nganak mu fale hna nu le pa cu upat hna ti an ti, kan fale he kan bai hattermi hna, an aw paih le paih loin kan bai hattermi hna pawl khi Kolos zong ah um, phungthluk bia zong ah um i kha pawl kha kan bai hatter hna le asinain an nunnak ah a um taktak le um taktak lo cu a fiang kho ve lo. Hika i Indianapolis i a ummi pastor nih an ka chimhmi si le Indianapolis i a cheukhat nu le pa cu kan fale kha anmah tu hi cu Pathian zum tak hna seh ti an duh nain nu le pa nih khan cun Pathian zumh tuk khi an i tim rua lo tiah an ruah cu. Ziahtiah cun an fale hi Sunday school an van thlah hna an ti, anmah tu cu an kir an ti cu. Inn ah an va um le Sunday school a dih in an fale an hong lak hna an ti cu. Cucu fale lawng nih Pathian duh i kanmah tu cu va um kho usih ti he ai khat ko lo maw ti ka ruat. Kanmah Khrihfabu ah hin minung pahnih cu mati cun an um ve. An hong thlah hna le an kir cu anmah kha siam hei tin um hnga aw ti khi ka ruat tawn nain a si hmanh ah kan theih khawh lomi thil tampi um lai tiin ka ruat i cucaah cun kan fale lawng nih Pathian duh hna selaw kanmah nih kan duh paoh in um usih ti kan ruah chung paoh cu innchungkhar cu nuam bal lai lo. Phundang i chim ahcun hitin ka ruah. Okay, hmailei ah ka chim dingmi ka van com chung ta i Muslim innchungkhar nih an fapa kha American ah Khrih Muslim ṭhami Muslim biaknak zumhnak a ṭhami ah an chuahter khawh ahcun Khrihfami nih kan fale hi zumtu ṭha ah kan chuahter khawh ve hna lo ahcun Muslim kan tluk hna lo tinak si. Chicago kan rak um lio ah hin khamat kha thong kan zakua 90 kum hnih ah si cu mu. Vei kan rak cawng i biaknak dang kong kan rak cawng i cu ahcun Chicago khua chungah hin dawh phungki sianginn 90 a um cu. Phungci cawng 90 um cu. Cu lakah 30 lawng kan len khawh hna cu. Tam ve tak ka ti. Le phungci cawng ṭha ti um tikah Buddhist pawl nih cun Kawl pawl nih hin an fale hi Buddhist bak ah an serter hna. Kannih Laimi nih hin teh kan fale hi Khrihfa ṭha kan serter kho hna hnga maw? Keimah pumpak tel in mu. Cucu ka ruat. Le cucu Khrihfa ṭha i kanmah nih kan ser khawh hna lo dingmi Sunday school lawng kan hei thlah kanmah tu kir lengmang mi ah cun zeitindah Khrihfa innchungkhar ṭha cu kan si khawh hnga ka ti. Kan tlangtar cu Khrihfa innchungkhar si caah mu. Le cucu tuchun ah kei ka lungchung a ummi si. Pa lawng si loin pa lei kap lawng si loin kan dihlak in ruat ti hna usih law ti kha chim ka duhmi cu si. American sining pi nin a kan nen thluahmah cu kan nen thluahmah kanmah zong ka kan nen kum thong hnih le kum riat ah khan Battle Creek ah ka hung phan le cu lio cu Princeton Theological Seminary ah khin sabbatical leave kal ding in ka ra i cu ahcun ka fapa Ronald khi tanghra kai ding ah America na phak bak khi si ve. Cu ahcun atu i Denver ah a ummi ka farnu Nini kan ti le cu a phak si ve le an u le pawl cu rian an ṭuan le ka fapa le ka farnu Nini he cun bia kan i ruah le an ka chimhmi cu ah America an ummi pawl cu aw an bia rim hi ngaih awk ṭha bak ti lo an ka ti cu Ronald he Nini he cun ziah ka ti le kan a thei cem an lo an ti cu anmah nih mu a thei cem bak an lo an van chim paoh Kawlram kong kan chim zong a thei cem an lo an u le pawl khan ti ko hna cu an u le pawl an min hei chim ahcun tangtang te pawl keimah ka chung le ahcun mu thong thong nu te pawl ti bantuk pawl khi hin a pawl he an bia zong ngai awk tlak ti lo an ti cu le ka timi hna cu a si ṭha nan nih America nan an um ve ah le hi hnu kum hra ah anmah bantuk nan si te la ka ti hna kan si bak la lo an ti nan si te ko la ka ti le kan si bak la lo kan theih tuk me cu an ti le atu ah hin anmah reng lo an si Ronald zong ni ni zong kan thei cem ti bak kan um ve ko cu a cheukhat nih cun biak online in an thlah caah vei ka chim la lo an ti tawn na kei cu a poi ka ti bak lo an si ko an thei cem bak kanmah zong hi kan si cang cu tu ah hin hawi he kan van pehtlaih tikah hin mu a thei cem bak kan lo cang keimah zong ka si ve cu kai tel ve nanmah zong nan si ve Kawlram ah va tlung u a pakhatnak ah nan sawi nan sawi bak ko hna la Kawlram kha thlatlang ka tlun lio ah vei an ka chimhmi pakhat cu lam ah khin zei kan ti la bump khi an tuah cu lama cu bump an tuahmi kha an rem lo an tuahmi cu a sullam cu motorcycle kha rang tuk in an si mi an pah lengmang hna le an ti le cucu a zeidak ma cu America na va tlungmi nu nih kha a va sawi sual rua hna nan bump e cu e kha va ti hna le an timi cu America na hung tlungmi si le phaisa hna khan kua ti lo ti kan phang le kan chim ngam lo le si ko cei ko in van tongh kha kan duh tuk an ti cu kha kha kan si cu le va sawi phun kha kan lung chungah hin tu zing i sarapa chimmi vei sawi lo ding kan ti ko nan va sawi phun le mi chiatnak va hmuh phun kha kan i thim cucu American ummi le cu tikah kan fale zong hi an ṭhatnak kan hmuh khawh pi hna lo pinah anmah American sining nih an van kan det khawh tikah cun kan Khrihfa bu sining in le kan innchungkhar sining kha tlawmpal tlawmpal cu ai rawk chin lengmang ko. Cucu nan theih cio ko la dah ka ti. American sining i sual cem bak i ti ka ruahmi pakhat cu Elizabeth Taylor timi nu hi si. Hi nu hi ai dawh tuk le va a van ngei cu aw. Ai dawh tak mi pa hi. Ka pa kha cu vei i bicycle min hi ka philh viar cang le bicycle i a kai timi an si, a cuang timi an si. An i ṭhen. A dang pakhat van ngei ṭhan. An i ṭhen ṭhan. A dang pakhat a pathumnak van ngei ṭhan. An i ṭhen ṭhan. A palinak ah a pakhatnak pa he khan an van i um ṭhan cu. I um ah khan cun zei si man ah pastor te nih khan bia nai kam maw ti peng ka hau, kai kam ti peng hau. Ai kam peng nain A biakam mi zeihmanh santlai bal lo. An i ṭhen peng. Voi kua tiang bak a va hin a ṭhen cu. A donghnak cu va ngei lo in um cu. Anmah Mirang pawl nih I do an timi. Nai kam maw tiah khan I do ti si rua. Mah kha kha san a tlai bak lo ti kha an ṭial cu. Cu nih cun a kan influence ma influence lo ti ka ruat tawn. Keimah ka fanu hi an pa hin i ṭhen. Pastor te zong hi kan nupi le he kan i ṭhen. Mak ngai. Nizan ti ni te ah sa ceu len thang nih a kha le nupi kan ko la ti si. An i ṭhen maw ti aw an i ṭhen ti. An min cu chim lam va um ko ning. Indianapolis hrawnghrang. Kan khua hin Battle Creek ah hin ka fonh bak khawh lomi hna pahnih an um hoi. Lai le si kai than hala lo kha kha mu. An nu le pa kha ka chimh tuk tak hna la le nang cu ti na si ahcun ka vei zei kan ti hnga kan ṭhih phaih hna la le kha khan cun ngah ko ka cun ṭhih phaih awk zong ṭha lo cu nai cawm kho la lo ti zong ah kai cawm kho ko la ti si ko na fa na zoh khawh la lo ti zong ah ah vei child sport ka ei ko la ti si ko nu pahnih tuah hnih ka fonh kho ti hna lo Le cucu American kan sining a simi hi zoh lo awk ṭha lo cu si. Pa lawng zong si loin nu le kap zong in an chim te la le khakha tuaktan lengmang ding si ko rua tiah ka ruah. Le biahmai thiam cucu bang si selaw kanmah Laimi innchungkhar sining kha pahnihnak ah van chim ka duh. Hi catlap a zoh duhmi le cun pahnihnak ah um la le mu. Laimi hi hlan ahcun anmah Mirang te an timi polygamy nupi tampi rak ngeih khawh rak si. Le cucaah cun nupi tampi lakah khan nu chun timi le nu tak timi rak um le ka palh sual lo ahcun vei an min cu chim loin Zepha i pakhat pa nih a fapa kha nupi a ṭhi cang ko nain a lungtling deuh lo ti si le fa zong tampi an ngeih hnu ah hin ah ka fapa he nupi ka ṭhi piak kho rih lo le poi tuk ka ti lengmang an ti cu vei Zephai pawl theih nan duh si le aho si ti ka hong khal te u. A ruang cu nupi tampi rak ngeimi kan si caah khan nupi a ngei ko nain nu tak ka ṭhit rih lo hi cu nu chun va si ko seh ti ko lai cu an um cu. Keimah kai theih hnu pi tiang hi bawi pawl nih nu tak le nu chun a ngeimi an um ko. Kan nih kan Laimi polygamy timi kan rak hmang maw nupi tampi ngeih awk kha ngeih ding kha makha lak hmanh ah khan Nu chun kha an duh paoh an hei ṭhit hna le a donghnak ah nu tak khan van ṭhit hna le roco taktak ahcun nu chun pawl fale nih khan co lo cu nu tak fa lawng nih khan rak co cu. Le cu zong cu buai ngang heh tiah an i cuh cio ko. Thantlang ah ka um lio ah hin palik pa pakhat nih ai chingchiahmi Thantlang cun um ti dek maw? Khe palik len kalnak lam le bual area le karnak lam karlak te khin inn pakhat rak um le cu ahcun nupi pahnih rak ngei le an nupi le zong cun i dawng ngang. Ah, lai lio sining te pe si hi ka ti. Bu Tai Chun timi kha Thai Chon kha nupi pahnih ngei ve rua. Pakhat hi Sian, pakhat hi anmah matu si rua. An i dawt tuk an ti. An nupi le nih a vei a sik nain an vuak tawn an ti le mu amah Thai Chon tu kha he vuak tawn an ti le. Nupi tampi ngei miphun hi kan rak si. Kan thi ah hin um hnga maw ti zong hi ka ruat. Cu zong cu mu kan rak hmuh ve cio hna caah mu. Cu lawng hlah innlak nupi zong rak ngeimi kan si. Le innlak ah khin keimah zong nih ka hmuh lengmang ko hna cu vei ah kan ngakchiat lio ah pa pakhat nih a ṭha tein nupi ngeih ko le innlak ah nupi va ngei cu lo hna kal piak cun vei lo hna vah piak le te khan a um kho le Laitlang ah an tampi. Hakha Thantlang hna cu um ti lo men lai, sihmanhsehlaw khuate ah cun an rak tampi cu. Lekha kha a caancaan ahcun Africa pawl lawng kan rak sawi hna le kanmah zong kan rak si ve. Nupi tampi rak ngeih phun kha kan rak si ve ṭhiamṭhiam ko. Kawl tuanbia ah hin Mindung Min kan ti le, Mindung Min hi nupi cu 80 reng lo a ngei ti si le fa ca tor a ngei, fa le manai theih cawk hna lo. Nan okay Manle ṭawng an timi ah makhi tangah khin Coro Phia a timi nganpi um le ma cu ahcun Pathian a va bia le a hong kir lei ah Tibaw an timi siangpahrang pa a fapa nih khan a rak thah la hawi le pawl he mu. Ma cu a thah khawh cian cun minung mi fale vialte cu an i that an ti le nan duin a zi a khin ti an rak ti i Tengtu Singcin nih a ṭialmi cauk rel le bang ah cun interesting ngai si lunglut ngai le ka siangpahrang te nih hin nupi tampi rak ngeih hi Solomon chan te hna David chan te hna lawng a si loin kanmah Laimi le Kawl pawl hrimhrim nih hin nupi tampi rak ngeih hi an rak hmang ko. Le khakha atu lio kannih Laimi ahcun Khrihfami kan sinak ruangah nupi pakhat lawng nan ngei lai ti an kan timi hi a rak ṭhahnem tuk tiin ka ruat. Khrihfa kan sinak ah hin vancung khua kan va kai le kai lo le veidang cu va um ko rih seh. Khrihfa kan zumhnak ah a biapi ngaingaimi pakhat cu nupi pakhat lawng nan ngei lai timi si. Midang nih tampi an zulh lo hmanh ah kannih Laimi cu a zuta phun maw kan si zeidak kan zul ngaingai rih kan zul thlu ve lo kan dihlak tein kan zulh ka tinak si lo mu sihmanhsehlaw a zulmi kan tam deuh le khakha kapkhat lei in Khrihfa kan sinak a ṭhathnemnak ngaingai cu a si tiin ka ruah le Pilpit cung hin hi bantuk kong he va chim lengmang he a ṭha lo nain nizan kha Dr. Ceu Lian Thang nih khan thil tampi ka hei chim le ka chim dingmi hi ka chim ngam sasai lo nain thil pakhat ka van chim manh la. American pawl capo an saihmi a taktak sian ti cu nain capo an chimmi khi ka va ngaihmi khi si American kong a si. Pakhat nu kum 19 nu te kha nau pawi ti cu zaang ai mi se dawh zong ai dawh a nu le pa nih hi nu hi cu khual sa kai la le timi kha nau pawi le nau pawi ah khan a nu kha thinhung tuk ti si a pa tu nih hin cun a cu cu mi nung phung si ko le nau pawi zong cu ti awk ṭha tin ruat ko a nu kha thinhung tuk le a nu nih cun nau an pawitertu pa hi au mi zeidah a si hong seh ti ti si cu a au le kha ka nu le ka pa nih nau an pawitertu hi mi zeidah a si hong seh an in ti le hong ko ne a ti le cu pa cu tha special in van i thuam a motor ka zong hi American motor ka tha cem bak a van ti le inn hmai cun hong le kha khan hong lut ti si cu hong lut le a nu le pa cu ready bak in khapa sik ding khan ready an um kha ve an nu an fanu te cu an thutter cun an fapa cu ve cu cu nau pawi mi pa cu khe special hong thu le kha zeitindah sining si tiah an pa nih van hal le ah nan fa nau ka pawiter ko asinain ṭhit awk a ṭha bak lo zeicahtiah cun nupi dang ka ngeih ṭung le ṭhit awk a ṭha lo cucaah cun ka chim dingmi nih chuak na si sual si le rak ni te ko maw si lo si le poi lo cucaah cun vei ka ṭhit khawh lo caah hin fapa a ngeih sual si ahcun million 10 vei ah kan pek hna la fanu a ngeih si ahcun vei fanu hi kei cu ka uar deuh ṭung le million 15 tu kan pek hna le ai cawmnak dingah cucu ka ruah ciami si amah belte ai rawk sual ah zeitin thla ka tuah hnga ti hi nanmah nih nan ruahnak vun ka chim ve u ti si le an pa nih cun nai zuam ṭhan ko la te ti ti si caw American pawl nih cabu an saihmi mu please try again a tin ti si caw hiti hei ruah ah hin anmah ca nih chuak rak si nain kan Laimi kan sining ruah hin a hmaan tiin kei ka ruat. Sarapa nih a ka chimh cu a u nu upa cem hi Mang Hnem nu khi a rak i dawh tuk ka ti. Ai dawh tuk le pakhat pa nih rulbu pa nih a hung hal le amah nih a ṭhit luklak hlan ah Mang Hnem pa ke ra le hung ṭhit ko ti cu Le khakha Mang Hnem nu nih Mang Hnem pa a duh le duh lo zong khi nu le pa nih an tuak lo. Mang Hnem pa kha vuan thok a si. Phaisa tor in a ngei. Cu ahcun Mang Hnem nu kong vai Mang Hnem nu min ka theih lo caah mu. Nungak nih a duh maw duh lo ti kha a nu le pa nih an tuak bak lo. Khanak in cun kan fanu hi vai nuam te seh ti bak kan tuak mi si. Vai Lungler Pu Hmun Iap a chim tawnmi kha a chim tak hnga maw ka ti le voikhat cu Rangoon LBC pawl he retreat ah kan kal. Mah cu retreat hmaw bia ahcun kan to sawsawhnak ah pumhmun i a phe cun bia kan i ruah le ka hal cu na chimmi hi hmaan hnga maw? A fale ro a vuih hna le Malaysia kal lai ah a fale ro a vuih hna le pumhmun iap nih kha nambat pakhatnak nan um lo kar ah Malaysia nan kal kar ah hin ka rak thi kho men ro zong kan vuih kho hna lai lo. Cucaah cun pakhatnak ah Farawn nu nan van ṭhi lai lo. Hmun ne timi mu Farawn nu nan van ṭhi lai lo tiah a ti. A pahnihnak cawngsa mah hrimhrim nan van ṭhi lai lo. Zeicahtiah cun inn ah an kan uk tuk ti ti si le mu. A pathumnak midawh nan ṭhi lai lo. Midawh ṭhi cu an i ṭamhnak ah zeihmanh tuaktan lo ti kha a ti a timi a hmaan maw ti kha pumun kal cu. Khoika mi cu bang na cu na va theih a ti cu. A ka theih ko ka ti le. Mi nih belo in chim lo ar nih hmalo cu lo tu pe si cu ka chim ko te ti si. A zei ruang ah thla Farawn nu cu na duh lo ka ti le ah an bia tam tuk a ti. Oh ma kha khan vei kha a rak um ve hmete Halkha i a min ka van philh le sakta nu a ṭhimi Farawn pa ṭhiamṭhiam MP zong ai cuhmi kha ha silo e a fa min ka van philh le lehtama pa kha ani ka pa Farawn si ve cu ani kha sakta ṭhit le sakta nu ṭhit bak ve lo ding tiah khan a rak ti ve cu le ka hal ve cu zeimah cu cu sakta nu cu na duh lo tiah khan ka hal ṭhan le an ṭam hang som man ame cu kan khat lo cu ani ni ci te pai duh kei ni pai ka duh lo le an ṭam hang kong ma kan buai tuk te rak ti cu kei chim duhmi cu pum hun iap zong nih cun ṭha tin a rak ti cu kha kha ah khi cawngsam ah zong hi ṭhit lo ding inn ai kan uk tuk keimah zong hi cawngsam ah nu ka ṭhit ve sual le a dang zong na si ve men ko la cawngsa ṭhit ah kan cun la lak lo ngai sianginn in va chimh ning bantuk in do an lawi ka bak in cun tin kan timh ko cu her ahcun fungna van i lek na ding khin do cawngsam ah nu pawl cun um cu mu Midawh zong hi ṭhit lo ding ti cu tu ahcun kei cu ka luat ve. Midawh ṭhit lo khang ahcun mu. Midawh hi an buai tuk ti si. Ve pakhat nu nih Farawn pa Farawn pa nih khan pakhat nu an sama nu khi midwife rak ṭuan mi sama nu kha rak helh an ti le Farawn pa nih khan cu nu nih a ti mi cu ah ka dua ho ka helh hlah ti cun kai ṭapnak hmanh hin na ka cawk piak kho la lo a ti an ti cu le kha cu pa nih cun ah sereng a ti le an i ngol an ti cu le midawh hi ṭhit lo ding ti khan rak ti ve cu Le khakha Pumhun Iap nih a chimmi a fale chimmi pawl hna kha kei chimh hna le mu. Cucu kan nih zei he dah a van i law ti ka hei chim duh ti ahcun a pa Pumhun Iap hei chimmi ahcun nudawh kha rak ṭhit tikah amah nih a ka chimhmi vuan thok an rak si lio ahcun ti kan lahkhah kan van tho ah hin hlan lio 450 kan tho ti cu aw 450 fang a ca lawng te a thar phet te hi ka kan zal chung i khat ko kan i rawn ahcun zei bantuk nungak paoh hel khawh lo ti um lo ti cu amah pum hun i ti ding ah mu Pu Ram Tlung zong um ve le Pu Ram Tlung zong te kha a se ngai tak hnga mu ti zong a rak ti len cu ka chim duhmi cu kan nih Laimi hi kan fanu le pawl hi a va ṭhat khawh ding a si ahcun ti ahcun an duh lomi a rak hnek bakmi kan si. Hakha Thlantlang ka ti lo khuate nih cun kan thek bak ko hna. Hi pa na va dah cun lo na thlo la lo cu khi nilin khual na tong la lo an cawm la ti si le cawngsa vialte nupi dawh dawh an ṭhi dih. Osuh cazi vialte nupi dawh dawh an ṭhi dih. Khakha an hei duh tuk hna zong si loin kha sifah santaih lo tuak tikah nu le pa hrimhrim nih hin kha fanu le kha duh na loin va rak vatter si. Cucaah Mirang love song an phuah ning le Lai love song kan phuah ning ai dang. Mirang love song an phuah ning cu an i duhnak um sasai lo. An i duhnak ka timi cu an i ngaihnak um sasai lo. Kannih cu kan i ngaihnak lawng te love song van ti bak ah kan cu kan i ngaihnak lawng te. Ve Zawin Sing an timi pa nih khin Wedana Padin Poh timi khi a rak sak le ka hei uar ngai ve le American ram ka phak hnu ah makha Wedana Padin Poh timi cu nu pakhat nu nih a rak sakmi kha va lehmi si. Ani nu pakhat nu a sakmi ah cun thlapa vang tangah ka puan kan rak i lak i khi thlapa tiva kam ah kan rak um lio i kan rak i nuamh tuk bantuk khan kan i um hnu zongah atu hi. thlapa vang tangah kan puan hi la selaw tiva kam ah kal nolh ko sih ti kha a phuah cu. Le a sullam ka zoh tikah cei sullam kan nih lei i love song kan timi he vai dan ning mu. An nih kha cu phundang pian phuah. Kan nih cu kan co khawh lo eh. Ve ngun keng ngun kung valpa si ahcun va kal ko ne law kei cu tihin va uai ko ne ning hiti phut. Tuan Pek Thang nih khin chim thiam tuk kan Dr. Tuan Pek Thang nih khin mu keimah cu tu ka chung ka chim ka thiam lo. Khakha zei ruangah dah a si tiah cun kan fanu le kha kan rak hnek hna si. An duh na lo tein kha mah kha nupi ṭhit ning kong ka van chimmi si. Catlap number pali nak hrawng kha ka phan cang. American ram tu ahcun kha bochan timi kha um lo caah mah duh ning paoh in mirang pawl hi an i ṭhi um. Nu le pa hnek ti um lo. An duhmi kha hei vat mai hna. Living together zong an va um ko. An duh le an i um. Fa an ngeih hnu zong ah an fa zong kha hei cawm lem um lem lo. Cuticun tikhan va kal thluahmah si ko i sinain Laitlang tu ahcun nupi kha kan ṭhit tikah hnek bakin rak hnek rak si. Aho paoh zong nih khatining phun khan ca ka thiam i ka rum i ka ṭhawn i ka cah si ahcun nupi ṭha ka tong la ti kha rak ruah bak a si. A ṭha maw ṭha lo ti ka chim duh bia si lo. Kan sining sawsawh kha ka chim duh bia si. Bia nan har si le nan ka hal te lai. Cucaah cun Hlaphuahtu pawl nih an phuahmi lakah hin Malaysia i bungkut timi le parcel timi hi a hung chuak. Thawngbawi, hlasak thiam Thawngbawi kha Battle Creek nih hin picnic kan tuahnak ah kan rak sawm i hla na kan sakpiak lai kan ti pumh khawh ah hla cu a kan sakpiak i a van sak khawh bak ah hin Parcel timi cu minung pathum nih an van request colh cu. Kha lio ka cu kan sifah lio si le hla fung khat request ah hin fangkul kan rak ti le minung pathum nih an van request le 60 kan hmuh kan tha nuam ngai kanmah zong kan tha nuam. Parcel cu zei hme si ti parcel maw ka chuah chan ti si eh parcel hi maw ka chuah chan si ne ko ti si. A request tu pawl zong cu ka zoh hna hin parcel kuat mi phunphai deuh khan si caw. Le biafang tharte pe vong chuak hi ka ti. Zeiruang ah dah parcel ne kua tiah cun Malay i a ummi America na phan deng cangmi hna nupi ka ṭhi cang ko ne lai hi ka nupi he America ka kal ko la timi kha Laitlang lei ah an duh na lo tein an van kuat hna. Cu i thongbawi a request pi nu pakhat zong cu ka hei hal le ziah hme nang hi parcel rumro cu na rak duh ve nan pa hi maw na rak duh maw asiloah itin hme sining si ti le kan pa hi ka ngakchiat lio tein ka theihmi si ko le a duh zong hi ka duh lo ti asinain Malay in an van cah timi kha kan khua ah a rak biapi tuk ti si cu. Malay in an van cah timi kha biapi tuk le khati cah ti ro hnu ah khan cun kan khua ning pin e rak tin ko rak ruat le cu ka hong ko ka lung ah chuak ngai mi cu hei ka i Charlie pa kanmah nih cun Charlie ti ko sel tin sung pa i a rak chimmi ve Beryl Creek ah keimah ngan te a chimmi si cu cu ah American ram hi ve kan hung phak hnu pakhat hmanh nuam lo American kal i a nuam cemmi cu Rengkun kan um lio i Bungkhua pawl nih e tin sung pa kha American ah kal cang la ti an rak ceih lio kha nuam cem ti cu kha pin kha nuam mi pakhat um ti le cu phun cun parcel kuat mi nu cu ka ti le kha Zeitin ka ti tikah cun eh kan khua i an van cah malay in an van cah ti ka ca feeling nuam tuk cu te kal lo ṭha lo ti ka si la ve le. Parcel timi hi hla zong in kan phuah cu mu. Ziah ti ahcun a mui zong kan hmuh lomi pa, a theih zong kan theih lomi pa nih parcel van kan cah le cu Malay ah kan ra ko. A Malay pawl nih khan bungkut an ti ve. Le cu bungkut cu hla zong an phuah le mu ve in ve chuncaw funnak Christi si chuncaw funnak te kha bungkut ti si le cu chuncaw te i van funmi a parcel te van kuatmi kha annih Malay nih parcel ti thiam loin bungkut ti si ve le cu bungkut cu ṭha ngai ve an i kut thluahmah le atu ah hin A poi deuh rua tiah ka ruahmi tu cu ṭha te rak i helh ve lo hrat le ṭha te i rak i tuaktan ve lo hrat nu le pa zong nih ṭha te i rak tuaktan lo a ṭha ko la khika kan cun keimah zong na pa hi cu ka duh na lo nan rak ka hnek le atu tiang kai nuam ve ko cu teh nang zong na va ti la le khe vei kum li kum nga cun na va duh ve te ko la cu vei lunglawmh dawh ṭha deuh cu nuamh dawh ṭha deuh cu phaisa ngeih dawh ṭha deuh cu an ti hna tikah Malay tiang kha cu a cheukhat cu a cheukhat cu Malay in a duh bak lo min a zoh le a a si kho bak lo ti a kirmi hna an um asilole vadang ngeimi an um mu a cheukhat cu an van i hnek le American an hung phan American hung phanh hnu ahcun anmah zong cu rian an ṭuan ve lahkhah an vong ei ve an pa le kha le zei nupi dawh ka ṭhi ti ko bu zong ahcun vei van felfai deuh le van i tuaktan deuh kha hmang ti loin an duh paoh khan an um ve an din an dawh na an ei hnawh na a caan caan ah nangmah te hna cu tiphun an ti tik hna a celh lo i ai ṭhenmi kha an um len. Na cucaah cun nu le pa nih ṭhan Khrihfabu theih tein pastor theih tein thlacam i cu i kuat komi zong kha Malay i a kirna American ai ṭhenna ti zong kha um ṭhiamṭhiam si le cucu kan Laimi kan sining ah hin a lang ngaingaimi pakhat a si. Atu America nih innchungkhar zei kan ti lai a nuam ma nuam lo ti Laimi innchungkhar Khrihfa innchungkhar nan i nuam ma nuam lo ti hala atu nai ka chim ciami kha ka van peh duhmi cu hika a ummi pawl hi cu ai nuammi dawh nan si cu hika a phan khomi Bible conference nak kan tuah la le Kerala le vei ah Indianapolis ah tiah a ra khomi hi cu innchungkhar nuam dawh nan si cu nan mai cu chimh nan hau lo sihmanhsehlaw hi kong zong a tuaktan kho lomi atu nai ve capo i ka chim bantuk khan concert sawsawh hna tuaktan mi pangpar va pek rongrang lawng na tuaktan mi hna khi dawh innchungkhar ah va chimh haumi pawl an si cu hitin kha si ne tiah mu cucu bungkut te hna parcel te hna nih hin hika kan Khrihfabu tiang hin an van kan dennak hi a lang tiin ka ruah le ruah ruah ngai ding cu si i ka caan a hei kal lengmang caah mu biahalnak cu um la le van kal ṭhan te u law ka tlamtlinh lo deuh mi hna um sual si ahcun tuchun ah hin biatak deuh in chim ka duhmi cu generation gap timi hi si. American kan um chungah hin pa lei lawng si loin nu lei lawng si loin aho paoh zong nih kan tonmi generation gap timi hi silole cultural gap timi hi chim ka duh. Catlap number panga nak khan um i nan duh si le hei rel ṭhan te la mu. I Mirang te nih generation gap an timi hi upa nih kan khuatuak ning le kan fale nih an khuatuak ning aa khah lomi khi generation gap an ti. Cucu vawleicung thil ai thlen ning a ran bantukin upa pawl nih an ruah ning le ngakchia nih kan ruah ning kha ai khah lo ning. Hika capo bantukin ka ṭialmi hi keimah chan lio mu keimah chan lio hi cu man le ka tu ka kai hi 70 le kum ruk in 70 le kum kua tiang hi man le ka tu ka kai le kha a kaimi vialte nih ṭhisa i a uar lomi kan um lo. An uar dih kha generation dihlak nih hin. Kan hawipa pakhat pastor pa phung a chim le Tom Cruise a lar saling te ah Tom Cruise a uar lomi nu hi cu a molh nawnmi lawng nih an uar lo ti le mu. Cu phun in thisai uar lomi cu a molh nawnmi lawng kan si tin ka rak ruah ve mi si cu. Sinain hi keimah ka hei theih bakmi ah Sangpui atu i CEBC electrician pa khi Ramlan sangte pawl nih khin thisan kha zeihmanh an rel lo. Zawun thut an ti le zawun thut na cu kei nih cun a aw ping cherchor ping ka ti le ka uar lo tak mi khi thi deng in an va uar ve hoi cu. Zawun thut a chuah cun an dihlak te hin amah amah generation pawl kha mu an au an vei. Kan nih thisan ka cu zeihmanh an rel lo hi pa hi an ti le mu. Ma cucu generation gap timi cu si kan uarmi ai khat lomi mu. Kan fale nih an uarmi le kanmah nih kan uarmi kha ai khat ti lo. Kan nih chan ahcun aw keimah hmanh hin ka hi ka hi banh kho tuk lomi ahcun fam men te hna ngun bu te hna kha kan uar hna le cu hmanh ahcun hlansak ah hin a bass te hna a ummi kha kan rem hoi lo an aw a thang lo kan ti le mu zeicahtiah cun loudspeaker te hna cu hna kan rak ngei lo cu aw hlatla rawhrang hna i vai atu i concert nan uar tluk in kan rak uar ve mi cu nungak vale nih famen hna hla kan sakter khawh ah khan cun vai pangpar panga hrawng pek tluk bak khan kan dawh kan i ruah ve cu kha pawl kha kan uar nain a tu chan ahcun a fam men te a ngun bu te pawl hrawnghrang kha an uar ti van hlei sung hei ti bantuk maw asilole hani khuai ti zu hei ti bantuk hrawnghrang kei nih cun an bia hmanh khi an hla bia hmanh khi ka thei kho sasai ti lomi pawl mu kha kan si ve cang rap an hei ti bantuk phun maw an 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 Lian Lian timi pa nih Lai holh bak in rap a sak le a sullam bak ka thei lo. Voi Dr. Chan Thawng Lian fapa nih khan mu Lai holh bak in sak ko cu tha te ngaih hau. Annih annih mino nih cun an van ngei bak in an theih colh. Cucu generation gap timi cu si. Van ngaih hnu lawng khan eh ma cun ma a sak a sak a sak ma si lo ti voi hnih voi thum nak kan ngaih mi khi an nih cun phuk te an ngaih ko cu. Le cucu ai dangmi hi American family dihlak innchungkhar dihlak ah um khakha philh lo ding a si. Kan hnulei ah Falam ka hawinu nih Battle Creek cu Falam an tam ngai le mu bu nga bu ruk pian um le mu Falam ka hawinu nih a ka chimh cu kan i daw ngai i a hal zia kan chimh te hna la hal nan duh si ahcun a hal khawhnak lam o hal ti cu va check khawhnak lam te um le check khawh si si maw si lo ka chim mi hi mu tiah a ka chimh mi cu ka fanu hi fanu fangkhat te bak ka ngeih mi si ti atu hi kum 16 si ti Malay in kan van honpi mi si ti a ngakchiat lio ah hin car seat ṭhutter hmanh kan siang lo le kan pom a ti kan dawt tuk amah te lawng si ti kan dawt tuk le a bia he kan el siang bak lo ti kum 15 si ah chizawh ka duh tuk a ti peng le hi ti awk ṭha lo le chizawh cu kan cawk piak a ti a chizawh cu a zun zong a fim lo a ek zong a fim lo takhat kan inn an zun ek khat le kan i si peng a ti chizawh cawk hnu he ka chizawh na zoh lo na duh na duh in ka ti ani ni le vin thlak zoh cawk ve la a ka ti ti cucu ni chiar hi phazawng dai ka van chel coffee ka ciar chel a rim hui mi ka lak chel sinan chizawh zun te hna cu nam ta khoi le takan kan i sip cu kan nih lai mi cu a ti ngakchia va sik ah khan a zeimaw caan ahcun kan dawtnak hna khin king hna kan mang a ti a sam hna ka van huh ti khi ka dawtnak si ti cu khakha a um le a va ṭha ko rua ka ti mi cu kum 16 a si hnu zarh hnih thum ah zan khat cu palik pa viu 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 van ti le a lam he khan kan hmai bak a hong dir ko ti a hong le nan fanu he biaruah ka duh ti a sual lo ka fanu sualnak ka theih ṭung lo ka ti amah nih a ka au nai a ka biaruah ka duh ti an va kal an vai rua le suimilam pakhat kan pa he cun thathir in kan um ti kan fanu hi drug maw a tongh hnga maw zeidah a tongh hnga kan ti kan thinphang tuk a hong kir kai ṭhial la ti ko ti cu cu tluk an dawtmi an fanu nih cun khua nai ṭhial la ti le ka sa pa ina ti palik pa nih ṭhial seh ti zia ṭhial la ka ti le na rem lo a ti ti sia ka rem la lo ka fanu cu ka dawt tuk cu ti le na rem lo na fanu nih a ka rem lo ka nu nih a ka rem lo a ti ko ti zia ka rem la lo ka ti le zia ka fanu kan rem lo maw ti zia na ka rem ṭung lo ka chi zawh kong na ka vuak tuk na ka vuak lengmang ka sam zong na ka dawh king zong na ka king na ka sik tuk fawn na inn um bak ka huam lo ti ti ka mitthli tla bakin palik pa cu ka ti ti nangah ma kalpi taza kan cuai la ka fanu hi kum 18 tling rih lo kum 16 minung na kalpi si ahcun taza kan cuai la kalpi ka ti le ka ṭah bu bakin ka ti le palik pa nih cun a fanu ka fanu cu auh ṭhan le a morok ah cun kal ṭhan ti cu an vai cai le nong kir le a ka ti mi cu promise na ka pek la ti min na thut la ti ti hi nu ah ka fanu ka si ti lai lo ka fanu hi ka vua ti lai lo a duh ning paoh ka zulh la tiah min na thut la ti ka thut la van phual ka ti tial tial la cu ka min ka thut la cucun mah cu kal ti cu ngaihchia tuk a ka chimh. Kannih nih kan dawt tuk rua hna kan timi kha kan fanu le nih cun ka nu nih a ka rem lo ti bak an ruat. Cucu generation gap si. Kanmah Khrihfabu zong ah nan um cu. An ka chimh. Pakhat pa cu kan member lut loin Mirang member a va lut cu. Tlangval pa. A pa cu ka hal cu ziah mei kan member ah na luhter lo ti le ka luhter kho lo kan member hi a rem lo ti. Keimah zong ka rem lo ti cu. A nu zong rem lo ti. Motor ka mong i a nu nih a chimh sual si ahcun kan nu hi a donghnak siseh ka chim ti hlah a ti ti cu. Ah cucu ka ti le kan Khrihfabu chungin nu pakhat kan member i hihi cu Pathian zong a duh a duhmi a fim zong a fim a ruat zong a ruat ka timi college a kai liomi nu kha zei kan ti hnga interview tuah kan duh. Hong law interview kan tuah lai ka ti le biakinn ah ka auh cu. Upa pakhat a van honpi. Ka lih ka chim lo tinak ding ah ti le interview ka tuah cu. Keimah hi nan pastor pa hi mino nih zeitindah nan ka hmuh pakhatnak ah a tawinak in ka chim lam kan interview ka minute 45 rau le zeitindah mino nih nan ka hmuh ka ti tikah a chimmi cu mino he ai hlat tukmi pastor ah kan in hmuh ti ko. Zeitin thla ai hlat tuk ning ka hmuh ka ti le mino kong zeihmanh a ruat lomi EC kong lawng a ruatmi executive committee lawng Khrihfa upa kong lawng a ruatmi nu upa kong lawng a ruatmi mino kong a ruat bak lomi kan in hmuh ti ko chim hna lo maw a luan ti lawng khai si ko cang salo 60 le kum nga cung luan hnu ah cun a tin cun thla mino kum hlei kua kum hlei riat mi cu ka va ti khawh hna la mu a poi a poi lo kha a si ko ti in ka ruat. Kha pahnihnak upa pawl nan nu le nan pa pawl hi teh zeitin na kan ruah ka ti cu. Nu le pa pawl hi mi rokhrawl mirang holh in hypocrite savan bik le mi ahcun mi depde kan in hmuh hna ti cu. Zeitluk mi depde cu ning kan hmuh ka ti le biakinn chungah thlacam ngai ṭung Pathian zum ngai ṭung a thlarau tla ngaimi bantuk lawhter ṭung i inn i hrokhrawl lawngte nan tuah ti si ko. Annih mino nih cun aw tax fal kan li i kan falmi zong khi hrokhrawl bak an ruah cu. Hi Sa Henry nih hin kan Khrihfabu ah phung a chim le mino pawl hi vei reason loin cun khuan ruat ti lo te le reason bak tein khuan ruah tikah khan kan nih nih Pathian kan bia ditnak kan ti lengmang lio i tax fal hna li kan rak falmi khi an rem lo. Lahkhah tor in kan ei i Khrihfabu hna kan kenter hna cu i food stamp kan ei mi te kan sok mi te hna an duh lo. Mirok hrawl nan si tiah kan in hmuh hna ka ti ko. Zeidah mirok hrawl kan sinak ka ti tikah cu cu chim ko. Hi ka vial ah cu e khai zei nan ti le biakinn vial nan ti nain inn ah cun cu nan si lo cu te ti. Kan kan Khrihfabu hin a ti mino pawl Khrihfa upa le nutung upa pawl an zoh hna le minung panga an i pum duh ti lo ti mino mu pathum cu ka theih hna. Ai pum lomi pathum cu ka theih bak ta tak cu pahnih cu ka thei hna lo ka hal le duh a chim duh lo. Cun a ka chimh rih cu nu pawl minung pathum hi anmah le anmah tha an rak tim ti cu high school pawl cucu tu chun ah chim ka duhmi si. Nan fale hi kan fale hi an si kho ve. Tha an rak tim le kei hi psycho ka la le a ti. He ka rak chimh hna ti cu. Khi counseling ka rak pek hna ka rak chimh hna timi cu mu ruahnak he ka pek hna ti na si tiah khan ka kha zei ruang ah dah si tiah cun mino cu atu ka chim bantukin generation gap a hlat tuk tikah pa le nih hi ṭha an timi le nu fale nih a ṭha an timi khai khat ti lo le cu pahnih cu ai ton tikah cu a cheukhat cu thah han tim cu biakinn zong a hon an duh ti lo cu panga ke ke Khrihfabu panga an um cu Khrihfa upa te hi mi hrokhrawl pakhat kan zoh cu ti kha ma cucu vei tuzing ah hin fak nawn tein chim ka duhmi si. Pahra le minute 45 ti bak khin khika khin an ka tial piak mi ah khin ai tial le ka van ngol phot ko la le a dih vei ka chim duhmi a dih thlu rih lo na zan le ka pe than te la a thaizing ah. Hello. Kan lawm. Lunglawmnak zapei van beng tau sih. Atu cu nazi cheu chung hi discussion time sala i hika in biahalnak tete macun a cawnpiakmi chung in na fiang lomi tete hrilhfiah nan duh chapmi tete kha hal caan si lai. Biahalnak kong i pehtlai in tlawmpal te hika hin van chim ta ka duhmi cu a pakhatnak ah a chimmi kong tu kha hal i zuam u sih. A dangdang kong kha hnu deuh ah nan thinlung ah um tuk zong ah khan hal rih hlah u sih. Macun pahnihnak ah biahal si ruah khan bia hal u. Tete hna rak khang hlah u. Macun cawnpiak phun in mah kha kei zong ka rak theih ve mah kha tuanbia tiah kha tuanbia hna kha rak chim hlah u. Nan thawh hlan ah khan bia hal ding kha na min hodah si na ti ahcun na tho lai na min hodah si tiah nan hal la timi cu zeiruangah ti ahcun a dangdang kha biahal duhmi an um sual lai. A cheukhat cu biahal pah khan cawnpiak kan hmang ṭung i cucu center area cu kan hmang la lo kan ti. Cu ruangah cun microphone hi a hnulei ah pakhat, a hmailei ah pakhat kan chiahpiak i nan van dir lai i minung nan tam deuh sile line up nan tuah lai i ṭansi te khan pakhat nu pakhat biahalnak nan van kan ngeihpiak lai timi zong kha van chim ta ka duh. A kan cawnpiaktu Reverend Dr. Cung Lian Hup cungah kan i lawm. Laitlang in a van chim i atu cu US a phan cang. Kha na zapi tein biahal khawh si, suinui khawh si timi zong kha van chim ta ka duh. Kai lawm. Si hika hin nan kan cawnpiakmi kha ṭha tuk kan i lawm. A hmaanmi zong si i capo a lo ngai ko nain a hmaanmi lawngte si i kha chung he pehtlai in Malaysia in rami kan si tikah na cawnpiakmi chung he pehtlai in mu lih le hrokhrawl a rami kumkhua zong ai tuahmi an si tikah kan fale khi kan kum tak maw in maw kan chimh hna la maw maw UN i lih le hrokhrawl kum in thla kan chimh hna la. A zei paoh kha hmaan ning nan chimh hna lai. UN ah cutin kan rak tuah caah keimah cu ka palh. Hi ka cu ka kum tak cu cucu si ti kha ṭha ning tein a hmaan ning tein nan chimh hna lai. A zei paoh kha hmaan dih nan pheh thuh hna lai lo ti kha chim ka duh. Capo sinain biatak a si na ti bantuk khan mu. Nan sinu hi ka nungak ṭhing vialte kha ka chimh viar. Cu lo cu a buai thlak tuk ka ti. Le ka kan fale zong ka chimh viar ding an si. UN ah cuticun ka rak kal bal le cuticun na nu min hi a hmaan si lo hi UN min hi cu si a min tak cu cu si ti kha chim bak ding a si. Hi ka zong ah hin a vei tax file zong kha ka rak ka rak palh mi kha ka lih si atu cu ka file ti lo ti kha chim lo ahcun ka pa hi mirok ti khan an ruah peng ko. Khi an chim lo nain mu mirang holh cun subconscious an ti khi aw mirang holh ve kawl holh in mati sei an ti mi khi an lung tane te khin dawh ma kha um cu le an thinhan caan ah maw an zurit caan ah maw an ingpuan caan ah maw makha an chuah cu le kha ca khan a sining tein pheh thuh lo tein chim ding si mah kha a ṭha bik tin kei cu ka ruah. Kai lawm. Hal di okay. Keimah ka min cu Ceu Cem si Chan Sui pa tiang kan auh. I tunai kha generation gap kong na vun chim tik khan ka buai ngai mi si keimah. Ka fa ku pat deuh hnu fa ka ngaih tik khan ka fa kha ka duh ning ka chim tik khan a zul duh tawn lo. I ka pa nang cu vai ah old fashion na si cang a ka ti. Ma tikhin kan fale hin zeitindah kan nih cu ṭha seh kan duh ruang kan chimh hna sinate khan ani nih kha an cohlang ti lo. Mah tikhin anmah duh ning cu maw kan zulh zungzal ko hna lai maw zeitindah kan tuah hna lai timi hi ka buai ngai te. E mak khu cu zeitindah phi si lai ti kha kan chim kho lo. A ṭha ngaingai. Mah khakha tuchun i kan buaipi dingmi cu si. Kan zapi tein kan ruah dingmi mu i ruah khawhnak dingah thil pakhat ka van chim ve hmanh lai. Kan hnulei lio ah Nancy le a fale khi Battle Creek ah an hung kan tlawng. An hung kan tlawng i an pi nih ihphah a tuah i cu ihphah cungah cun a poi ve nak cu an pi santlaih ve lo nak cu a hlan lio a suk lonak thla thum hrawng a si cangmi ihphah khuh kha a khuh sual cu a khuh sual zong si a va khuh sawh ko la tu le fa cu a ti men ko la cu ka kha khuh le zan i lai an vong it le nan si fanu ka tunu nih cun hi ihphah rim hi ka rem lo ti cu zeruang thla na rem lo ti si le tar pawl rim a nam ti so. A chim duhmi cu keimah kha ka ti cu ka pu rim si ko la ti si ko cu. Le an nih an hmuh ning ahcun chimmi ka si cu old fashion timi kha mu khe zeihmanh thei ti lomi bak ah khan an kan ruah ko. Le na chimmi hi hmaan tuk la ka ti. Kan chimhmi hna zong hi an ngai duh ti lo. Kan dawt ngai ṭung hna. Le mah cucu atu America nih kan buaimi cu si. Le zeitindah kan tuah kun lai timi kha anmah American pawl nih ṭha tein sianginn nih an chimh ning hna ti khin kalter ding a si ko tiin ka ruat. An kan hlen deuh vak ve tawn cu annih nih khin mu. Zeidah an kan hlen ve tawn tiah cun bawlung chuih an duh ahcun homework ka ngei lo an kan ti daih ko cu. Nu le pa nih le zeihmanh vei kan thei ve ṭung lo le thlatlang pa tak rat cawngmi pa a nu zudinnak ah phaisa hal duh le ka nu lottery tam ka thlau sual le ka sapa nih a ka sik la fang thum in ka pe lo kai cawk nawl la ti ti sele e cu lottery tam na va thlau cu ti le nu nih a pek an ti cu lottery tam timi cu thlau ding zong um lo cu ca chung ai tial sawhmi ka dawh si cu biafang pakhat kha cu phun cun vei ah hin American nih an kan hlen ve cu homework ka ngei lo an ti le bawlung an chuih dai ko cu mu le kha kha a gap cu si. Cu kek cu zeitindah kan pehtlaih khawh deuh la tinak kha tuchun i kan ruahṭi dingmi kan ti lengmang mi cu si. Le a direct piin cuticun van ti awk cu ka thei lo. A donghnak lei ah khin ka ṭialmi cu um. Le cu a donghnak lei kan van ceih tikah cun tam deuh in kan van ceih te la. Asinain a um hrimhrim ti kha cu theih ah ṭha ko rua tiin ka ruat. Oh, cu vial cun si rih ko seh tam tuk seh cun ṭha lai lo. A dang na kan ton sual hna lai. A dang biahal duh nan um sual seh cun. Keimah min cu Paul Rung Lian ka si. I kan fale kong he khan pehtlai khan tlawmpal te hal ka vun duh ve mi si. Ka fale hi kan nuva hin kan dawt veve ko hna. Sinain ka fale hi kan nu nih zeitluk a au hnawh a sik hna zongah hin an lungfak lo. Keimah nih kaa khat te ka sik hna cun an mitthli tla tawn. Mi hi zei ruangah dah si hnga mah ka fale hi ka sikmi hna hi an duh lo bia ma si hnga ti khi ka ruat tawn. Cu bantuk hna cu zeitin dah ruahnak cheuh ding hna na nei hnga dek maw? Kha cu keimah hmuh ning ah nu pawl hi cu an au humham tuk le sama khi mesan nih kan thei hlah seh muzan le hna ka chim ve sual la le kha kha nu pawl cu an chim tuk le an chim tuk tikah an fale kha an i nek caw kan fale kha an i nek caw an i nek tikah cu a sik hna zong an zei poi lo cu pa hi cu kan vei deuh cu khi bia kan cu kan chim lo le kha kha ṭha tein kan zohkhenh hna a donghnak i ka khat kan chim hna si khan cun an lung a fak cu a ka pa nih a serious tin an ruah cu nu cu an chim ngai cu vei khi aho paoh nan si viar ko cu ka cu phe lo te mu vei khi chim a biapi bikin lai nu lawng hlah kawl nu zong an si bak mirang nu zong an si ko la kha kha nu pawl pathian nih a kan pek ve mi talent pakhat si ve la kha kha mu nu pawl kha an chim tikah na fa nan nu bia kha cu na fale nih khan zei an rel lomi kha a ngaingai te cu an i nek le si ka nu nih cu hei ti sawh le si ko a pung hman a pung hman hei ti le si tin kei cu ka hei muh ko na chung kong na hei chim le mah chung kong chim cu a ṭha tuk lo nain mu na sinu te pawl zong an si ko eh kei ka ti ve ning ah mu va fanu lei i nu lei i fale hei sik tiang ka cu poi tuk in ka chia lo vale he kan i sik i an vale an kan ti ngam ṭung lo i an fale an timi hna ka dawk i cu ka thinhang tuk ve cu anmah ka anmah nih ka kan ti kho ṭung lo le an fale cung khan dawh a va tlak cu pawl nang na si ve maw si lo cu ka thei lo nain mu van chim nik ma cu cu biahal ka van in duh ve nan inn chungah cun tuk cu um pah ve maw Okay ma ti khan thil a um le cucaah cun Laimi innchungkhar hi cu mu comment ka van tuah la Paul Rung Er Lian i a van chim ni kha mu Laimi innchungkhar ning te kan kal ahcun a poi bak lo zeicahtiah cun khi Laimi kan rak sining te kha kan fale nih an theih ahcun a donghnak ahcun kawl holh cun ai hnih kho ai siamrem kho kan fale he khan mu. Ka nu le ka pa nih an rak ka sik tuk ve ko cu. Ve cucu kan i siamremh a donghnak ah. Sihmanhsehlaw kan fale kha Mirang innchungkhar sining an si. Nu le pa nih Laimi Mirang holh cun treatment in kan pe kan treatment hna ahcun pakhat ai kaih lomi cu si. Kei hi kap khat lei in ka van tha ka ti hnga maw ka van chia ka ti hnga maw ka fale khi Laitlang ah tanghra tiang tal khan rak kai le tlawmpal te Laiholh hna an thiam kan sining zong kha an thei pah le tlawmpal te va sik ah khin ai ning deuh. Hi ka a chuakmi fale cu sik bak kan duh lo. Na sik citcet hna ahcun zeiti khin dah kan um la le ka nu le ka pa nih an ka daw lo ti bak kha an ruah ko la. Cucu a dang chim lo. Keimah zong voikhat cu na si te chung cu chizawh cu an nei tuk ve cu chizawh cu ka rem ve lo le cabuai cung ah hong ka le chizawh pakhat te cu ka rawl kha e tim le anmah nih cun ṭha te an cawi le an chiahmi kha a phen bak in ka phen le lai phen in mu vung ka ti le chizawh cu lau lengmang a zuang le an ka sik ve he zeithla kan chizawh cu na tu an ti cu zei cu chizawh te na cu ka ti selo dawt tuk mi si cu an nih nih khan mu voi hnih le voi thum bak he an ka ngiar an chungkhar tein zei chizawh kha te khan na ti in ka ti le mu an ka vei an ka bu an ka vuang ngam tung lo an ka vei ngam tung lo le an bia khan ka ngiar peng cu le kha kha generation gap kan timi cu si le na fale kha comment van pek ka duhmi cu Laimi kan sining te an va theih ko ahcun vei na sikmi hna an ngaihchiatmi kha a poi lo sihmanhsehlaw Laimi sining thei loin Mirang ṭah i an ṭah sual ahcun mah kha a biapi ngai Mirang ṭah ka ti tikah khin an lungfak tuk la cu ka kha zei ruangah dah ka pa nih a kan daw lo ti bantuk in ruah i a donghnak ahcun kum 18 kum 18 ka tlin bak cun ka chuak zazok la ti hi a fawi ngaimi te si. Hi ka hin ka ṭial le ṭial lo kai thei lo me hi keimah ka noh kha cu ka zoh ve tawn ko nain hi tuzing an ka pek mi si ka van ve lo le ka fapa nih a ka chim cu Ronald nih a ka chim cu Minnesota i a rak um lio ah Minneapolis ah hin mirum hna in a rak um high school ve final ziah hin mu khi anmah Khrihfa ṭha an si caah khan khan hna inn ah khan hong um tiah an ti le host family a rak um le cu hna an rum bak ka ti an inn ah hin ve theater nganpi zong an ngei lan chung tein an zoh tawn a ti le khualtlawn te hna an inn an buai bak lo ti si an pa hi ve si rua khi ka i kan ti hnga supermarket i vice president a si rua supermarket a ngeitu i mu cu tluk i a rummi pa nih cun a fapa hi an inn chungin kan family hin zeitluk ka chuah la ti bak ai ngaih ti cu high school hi zeitluk ka dih la le ka nu le ka pa sinin zeitluk ka chuah la le keimah te lawng in ka um te la ti bak ai ngai tuk a ti ka khuaruahhar tuk ti cu kan nih kan fale cu Kawlram hna cun mah te lawng um kha an duh lo cu kan nu le kan pa sin an i bet peng Annih cu sila a chuah rumro khan i ngaih. Phaisa le sa lo khan tuak ti lo. Cucu zei ruangah tiah cun hi kan ka ṭialmi a um. American system nih hin an train hna. An ngakchiat lio te hin nangmah tein nu le pa bawmh hau loin zeitindah na va survive khawh lai, na va nun khawh lai ti bak hi an cawnpiakmi hna si. Theih lo kar tein mu. Cucu na nu le na pa nai bochan hna lai lo, na nunnak ahcun nangmah tein na dir lai, nangmah tein phaisa nai kawl lai, leiba zong tein nangmah tein nai cham lai ti kha si le. Phaisa ngei tukmi zong nih cozah sinah leiba an cawi. Zeicahtiah cun leiba ngei selaw amah nih rianṭuan ve selaw cham te seh ti si ko. Khakha an fale kha an zohkhenh khawh hna lo si lo. Anmah te i an nun khawhnak dingah khan atu tein an train tik hna ah kan fale hi Tanglei khat an si hrawng tanglei nih an si hrawng cun zeitik thla ka nu le ka pa kut hin ka luat la ti bak kha an ruat ve. An va kal hnu i an buaimi ka cu phundang mu. Kannih cu kan dawt tuk hna le an va buai ve ko ee. Asinain nan si cio maw ka thei lo kannih Khrihfabu hna cu an i ngaih bak ko. Cheukhat pawl cun zeitik thla ka chuah la le keimah te lawng ka um la ti kha an va kal hnu tu ah khin an va celh lo le an hong kir ṭhan mi zong cun um ve nain sihmanhsehlaw a tam deuh cu cun an ruat le ka hei chim duhmi cu nangmah zong kha Kapkhat lei in na fa na sik i a ngaihchiatmi kha na dawtnak a theih ahcun a poi lo nain na fa na sik i a ṭah tuk kha na dawtnak thei ṭung loin a ṭah sual si ahcun kha ka poi deuh tiin ka ruah. An nu tu kha cu hei chimh lengmang mi hna seh a poi tuk in an ruat lai lo nain kan inn chung in zeitluk ka chuah khawh la ti an i ngaihmi kha cu kan nih nu le pa caah cun kan lungfak bak. Ṭampa ah kanmah Hakha lei mi pa a um le an nu hi Falam lei mi si. Susian tuah an ka chimhmi cu kan fapa hi fapa fang kha si tu a u le pahnih an um ti cu aw le kan dawt tuk hringhran le a kan philh sual la ti kan phang le tangkua si tiang kan sinah kan ihter an ti cu a rak celh lo an ti ma kha kan dawt tuk ruangah kan philh sual la ti phan ruangah kan sinah kan ihter mi kha a rak cel lo tuk le tangra si cun ka cel bak ti lo keimah tlong ko cang la kan inn zong he fa tuk a ti le inn bak a kan cawk pi an ti kan dawt tuk le inn kan cawk an ti inn nganpi ahcun amah lawng cu a vei a dang cio cun kan it ti Tanghra a si ahcun kei a nu nih a ka chimh keimah i don hi ka fapa nih duh ti lo ti a ningzak ti ka u le nih ka dong hna seh ti ti cu ziah baska in kal zong kha duh tuk ka ti nu le pa zong hi amah zong cu ka ti khakha nanmah chung lawng si lo American family vialte nih innchungkhar vialte nih kan ton viar mi a si Kanmah Khrihfabu zongah vei pi le pu don duh lomi an um ve cu ngakchia pawl nih hin mu nu le pa don duh lomi an um cu le kha kha khati ti an um lulh ko le an kan zahpi ti ning law kan palh hnga maw zahpi ma si si lo zong cu thei hlah mu motor chia tuk don zong an duh lo cucaah cun vei motor ṭha ṭha kan cawkmi kan fale donnak hna khan a ṭha Khakha kan sining ai dangmi tete hi nu le pa nih kan theihthiam cu a hau rua tiin ka ruah le fale kha na dawtnak hna a langhnak i na sikmi hna a si ahcun a poi lo nain dawtnak a langh lo sual ah khan cun a poi men ko hnga ti kha mah cu na bia kha comment ka van tuah ve si kai lawm a dang Ka min cu Sui Hlei Ṭial a si. Van hal ta ve ka duhmi cu ka hin kan nih hi kan fale kei ka fale hi kum hra in kum 15 karlak an si. Le ka hin fale cu za cia lawng te a hleice in ka han a kan cawnpiaktu kan siapa zong na si tikah hin comment van ka pe law a cia van ka pe law ti ka duh ve mi cu atu USA ṭhangmi kan fale hi ka fale ka hmuhnak hna hin khi tuahpiak le pek lawng te hin duh in ka hmuh le zei paoh hi lakkhan lei mu receipt lei lawng te hi an duh in ka hmuh le kanmah nih rian kan van fial hna mu cu i tuah ve mu cu van ti ve ti ahhin zeihmanh an huam mi um lo ka ka fale hi le mi hi zeiti hin dah khi an thinhung lai ka nu nih hin rian lawng te a ka fial ti an an ruah sual lai ti ka phang ka ti ngam fawn hna lo natein lak lei lawng te an duh tikah hin zeitindah ka cawnpiak hna ṭhat hnga timi a cian van ka pe law ka duh ko kai lawm. A ṭha ngai te. Mah kha generation gap kha si ko. Keimah ka hmuh ning ahcun mu kan nih Laimi cu tang thum tang li kan sin dawh thing kan phurh cu ti kan than cu khakha seifa tete khin an si le kan rak phurh hna kan rak tuah tak cu aw keimah zong hi ka si ve ko cu tang thum hrawng ka si ah hin kan nu nau pawi lio ahcun ti hna ka rak than ve ko bungtlang kan um lio hin mu tireu hna kan rak hngak cu cun tang nga tang ruk kan si cun namtong kan i put le lo kan vat cu kei hi tang nga in farawn ah sianginn ah ka kai le keimah te bakin facang pawng hlei nga le bawnbok le hmaihrem le an thur le ve vialte kha zarh khat ca kan i phurh le kan rak kal cu ruah sur zong ah kan kal nilin zong kan kal zarh khat zarh khat tlun lo awk ṭha lo pawng hlei nga cung zong kan phur kho lo le mu le cucu kan nih cu kan ngakchiat lio te kan ṭuan tikah hin kan fale zong hi a kan bawmtu an rak si cucaah cun innchungkhar nih tam deuh nih cun fanu an ngeih tikah khin a poi lo fanu le dawh an kan bawm deuh cu an van ngeih hmasa khin mu fapa ngeih duhmi zong nih khin an timi cu fanu le nih kan bawmh deuh fapa le hna cu duh paoh vak vai mi si ti le fapa le cu an duh paoh in dawh an tlon len tak ko cu aw khe ramtang i kal i cu ek hna va deh bantuk sawsawh khin dawh ngakchia tang thum tang le cun um cu mu fanu le cu khat te khan a rak ummi kan si tikah nu le pa nih hin kan fale hi rian fial ding rumro ah khan kan ruah hna a hmaanmi si ma kha sihmanhsehlaw annih nih cun tikhan an ruat ti lo American midang cio sining an zoh tikah khan rian fial kha an rem ti lo rian fial cu chim hlah chimh hmanh khan duh ti lo sik ka ti hnga maw chimh ka ti hnga maw hi ka American fale nih cun motor ka mawng paoh nih nan theih dih motor ka mawng cawngmi paoh nih nan theih dih nu le va cu motor ka mong i chim hlah u ti si cu ziah ti cu nan i si peng la ti si le fale chinchin cu motor ka mongh lio ah a mongh na chimh bak ahcun thinhang la khakha an nih America nih an ṭhan ning kha si ve le Kha ca khan tawi deuh seh ka caan ka van hman. Na fale kha keimah ka hmuh ning ahcun ka palh kho men nain rian na fial hna an duh lo zong khan poi bak lo. Ti khan na ruah la chim an ngai lo ti zong ah ruat hlah ma kha kha cultural gap a si tin ruah ding si ko. Ziatiah cun Lai lei i kan rak ruahmi a hmaan ti kan rak ruahmi le hi ka i a hmaan an timi kha ai khat lo. Cultural ka timi kha mu generation lawng ka chim cultural kha bia pakhat ka van pe hmanh la. Kawlram ah hin aw upa te nih thil an kan pek ahcun kut hnih in kan lak tawn cu aw. American ram ah kut hnih a la sualmi khi a kut fakmi a don kan rel cu. An kan lem le kut hnih in kan lak tawn le cheukhat cu kut tlaih hna Kawlram ah khin kut tlaih hna pakhat pa hna cu hitin tlaih si cu hi a sullam cu vei zei kan ti hnga kan kan upat tinak kan kut kan tlaih hna cu American pawl nih na kut hiti nai tlaih na kut na va tlaih siah khan cun hi ka le kut hi a zeng rua ti an in ruah la khakha cultural gap kan timi si le kha caah khan na fale kha chimh ngai do cun kan tuah piak tiah na ti hna rian na fial i an duh lo khan cun poi bak lo tin ruah ding a si a hi American nih kan fale sining si le na tuah piak khawhmi kha tuah piak i anmah ti dan tin anmah theih lo ngan mu donghnak anmah te an survive khawhnak ding an cawnpiak hna ning te an kal kha innchungkhar an umter deuhmi si cu lo a chimh hrin rumro a sik rumro i he ti si ki cu na tuah lo e kha na tuah lo e ca na zoh lo e na rawl ei hman lo e na duh pawt khakha atu i kanmah Khrihfabu zong nih kan ton ve mi si an um an hong lawi le college siangngakchia an hong lawi an inn ah khan an kal ko rawl ei hau lo ka rawl ṭam cu keimah te kai tuah ve ko la ji thlen nangmah nai ceih ti kha an nu le an pa ti mi an um cu khakha an nau le deuh cun ṭha deuh te men la an ti le an vong upat deuh cu an nau le cu anmah ning ṭhiamṭhiam an um len ko khakha hi kai a chuakmi pawl i an um tu ning cang a si Kawlram in van ratpi mi cu an in an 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 ṭha deuh sihmanhsehlaw hika cun cun um ko ti kha cu cu cultural gap a um ve nak mu Hika lei khin. Si, ka lawm, ka min Sangbawi Lian si. Ka tu i kan fale kong na vun chimi kha ka vun ka lung vun fim pa i kannih pawl he lai lei kan um lio ah khin ka hik ngakchiat lio ah khin thawh khi ka huam lo i thawh ka tlolh lengmang siangkai ah khin ka nu nih kan innpa pa khi ani khi na hmu lo maw zingka te tho lengmang khi amah khi zohchunh a ka ti le ma kha kha a puai ah khin ka hei chia lem lo ka thinlung zong khin ka lung kha fak lem lo natein atu kan fale pawl he atu na vun chimi generation gap kha a si lai tiah khin ka vun ruahmi cu ka fanu khi ca ka chim ah khin tinchia te hna ka thiam sai lo i na hawinu ani hna khi nangmah nak ngakchia deuh si a thiam dih ko tung nang na thiam lo mai hoi na thiam lo ka vun ti le te hna khin a duh lo ngai zei ruang ah dah midang he cun na compare compare ka duh lo a ti le ca ka chimmi hman khi a ngai duh ti lo Mah cucu atu kanmah keimah ka fa lawng si loin hika hin kan tawn pah cio lai dek ka ti. Zei ruangah dah mah hihi kannih lei Kawlram le rami nih khin kan zeihmanh poi lo natein hika kan fale nih hin miti compare tuah khi an duh lo ngaimi khi zei ruang si tu generation gap na timi kha ma si hnga. Khi bantuk ah khin nu le pa nih zeitin deuh in dah kan um ah ṭhat hnga timi te kha a rak kan chim ta timi kha ka duh ka lawm. Si ka lawm. Sama Kimisa nih rak kan chim tin ka ruah i kanmah Battle Creek Chin Baptist Church i training kan pek lio ah nan fale cu aho he hmanh compare bak hna la ti si ka rak kan chim bal ko i ka ta keimah zong ka duh ve lo mi hen ka tahchunh poh hin mu ka rem lo ka ngakchiat lio ah aw ka pa i a ka sik sual cun a hmai cu zoh hmanh hi ka duh lo cu ani zong ani khi ca zoh nang ca na zoh lo tina ti sual ahcun ka pa hmai ca zoh bak he ka rem lo ko vei hika hin ka nau le tampi an um le ka nau le nih an theih ding mi ah keimah ka upa Siang Hu Thang kha Thantlang a tlun lio ah khan a upa ṭhiamṭhiam sak a daw ngai mi pha nih a ti an ti le ah nang he vei na pungsan he mi na chawnh ning hna na um zong he a ṭha lo ṭha tein mi zong na chawn hna lo Reverend Sang Or bantuk khin te na um tiah khan a ti sual an ti le Reverend Sang Or ah maw na ka rel Siang Hu Thang ka si na thei lo maw tiah a ti an ti cu le kha kha compare bak kha lai lei zong nan rak duh lo nang kha na thawhtlai pa caah kan rak duh pa le sila hi ka chin chin cu an duh bak lo anih bantuk kha bantuk ti hi an duh bak lo cucu samakin mesa nih rak kan chimhmi si generation gap lawng si loin an duh lo hrimhrim ko kanmah cio zong nih hin mu upat hnu zong ah kan kan duh lo cu amah bantuk khin te na um ve an kan ti ahcun upat hnu zong kan duh lo kan ngakchiat lio zong ah kan rak duh lomi a si hi kha chinchin hi cu hi ka ngakchia chinchin hi cu an duh lo ngaingai ko ti kha kai fiang ngai ve cu okay kha van ti ko. Kei Lal Cung Awi ka si. Tuzing ah US ummi Laimi Khrihfabu sorry innchungkhur khar kan hmanthlak na vun kan chimh i a hung fiang ngai tiah ka ruah. Biahalnak pakhat ka ngeihmi cu biahmaiṭhi na hun chimmi zawn ah khan Biakam Hlun zongah innchungkhur khar kong hi a um nain an rak zul kho lo. Biakam Thar zongah a um sinain kan zul kho hlei lo timi kha a biahmaiṭhi na hun kan chimh i a phi cu na vun kan chuahpiak rih lo nain hihi tah a si ahcun zei ruang dah kan zulh khawh lo? Bible chung a ummi innchungkhur khar kong hi zei ruang dah kan zulh khawh lo? Zulh khawhnak ding a lam um maw? Cun Bible chung i nihin kan dirhmun ah kan zulh khawh dingmi model kan ti lai ma innchungkhar khar kong ah zeitindah a si lai timi zawn kha Bible lei kap deuh zawn in vun kan pehzulh piak te kho hnga maw ti kha vun in request kan duh ka lo. Hleikhat le minute 15 tiang si tawi deuh in chim khawh ka van i zuam lai i Bible ca Moses nih nawlbia a lakpiakmi hna khan nawlbia bak a um. Nanmah nupi cungin va nan duh lai lo, pa nan duh lai lo ti kha a um cu mu. Asinain kan uar ngaimi Solomon siangpahrang cu thongkhat nutak 700 nuchun 300 ti si cu Bible ning in cun mu. Kha pin hmanh ah khan a suan um rih men la tin ka ruat cu Solomon te kha. Cucu kan hei uar ngai di ko cu Solomon siangpahrang nih cutin ti ka tin ti tiah. David siangpahrang zong cu ṭhiamṭhiam si a nupi um bu ah Uriah nupi Bathsheba si rua tin ka ruah. Bathsheba kha a lang in hei hmuh i siangpahrang si tikah nupi ai tuah i zeitluk in thlasual ti ahcun kha Bathsheba kha a nupi ai tuah lawng si loin a vapa Uriah kha dawh ralram ah a va kalter le a va thihter cu mi that lai nawng dawh si cu. David siangpahrang kan hei uar ning le sam hla kan hei sak tik paoh ah khatin hei ti ning te hna sam hla ka ti tik sam hla kan rel tik paoh kan uarnak kan chimmi te hna hi kap khat lei in cun nu nu hi kan i cawisan awk si ti a ruatmi pawl nih hin David siangpahrang te hna kha a rem in an rem lo le Biakam Hlun nih an ti kho lo ti kho si kan uarmi pawl hna nih mu Biakam Thar ah pawl te hna cu nupi ngei lo lo in an um law law kha tu kha cu phundang a si sinain hika ka cauk zong in ka ṭialmi pakhat cu dah si ti ahcun Khrihfa kan hong si laimi nih hin Khrihfa kan si tikah nupi pakhat lawng nan nei la timi tampi nih an kan zulh i Khrihfa mi nih cun nupi pakhat lawng kan neih awk a si timi ruangah hin innchungkhar a nuamhter deuh hrimhrim ti hi cu tette khaan hau lo nan hmuh cio mi si ko. Cu si loin Khrihfa mi hin nupi tampi ngeih khawh si timi kha rak um sual selaw Moses nawlbia hna kha rak um sual hlah selaw zeitikhin dah kan va um hnga kan nih Laimi kong ah mu. Cucaah cun a donghnak lei ah zeitindah kan um kun ne lai ti tiah khan pakhatnak ah a donghnak lei ka ti tikah khi thaizing i kan va chim dingmi cu si ko lo nain fale lei kap rumro kan ruahmi tu hi si loin tuchun ah biadonghnak ah chim ka duhmi cu kanmah lei kap in ruah ve ding si ka ti. Atu cu kan fale lawng hi dawhaw innchungkhar nuamhnak dingah nawl ngai hna seh ti kan duh caw atu nai ka chim bantuk khan an kan rian fialmi ngai hna seh ti bantuk rumro duh kha si loin kanmah lei kap tu khan ready kan hau ve. Atu cu kan fale cu kan chim hna lo le tuzan vei thaizing tuzan lei ah Sa David nih a kan chimh la le kan fale an um ṭung lo le a san tlai le tlai la lo cu ka thei lo nain sihmanhsehlaw kan fale lei kap lei tuak loin nu le pa lei kap in ṭha tein kan i timhlamh ve i kan fale kong kan tuak ahcun zeimawzat cu innchungkhar nuam kan si kho ko hnga ti hi ka zumh peng. Kan fale kong tu kha cu phundang in si te ko lai ti kha na biahalmi thaizing ah tam deuh kan leh te la kai lawm.